Muito bom dia. Povu ben papia pa povu. Povu di Kabu Verdi, nhos ben papia pa povu, sera nta keli porque é kuza di trabadju, nka ten ki pol nha nomi li si. Povu ben papia pa povu. Pela primeira vez, oportunidadi úniku. Kuzê ki ta kontese? Bo ki nunka papia na Cividiáspora, bo ki nunka papia na Sen Filtru, bo ki nunka papia na Papu Retu, bo ki nunka papia na otus lives, tudu djuntu, térsa-fera, manhan, dia 9, uma óra di tardi, frenti di Konsuladu di Kabu Verdi, tudu algen ki ba partisipa nes movimentu, ki é manifestason di justisa pa justisa na Kabu Verdi, ma justisa na nos kurason. Tudu nhos ki sa ta bai es manifestason, nhos ten Cividiáspora la, kanal la, stúdiu ta sta la, stúdiu di Cividiáspora, stúdiu di Sen Filtru, Jailson Sen Filtru, i stúdiu di di Putu di Zinha. Nu ta tene 3 stúdiu di un bes ta bombordia informason pa tudu kabuverdianu. I abo, ki nunka bu papia na ninhun live, i abo ki nunka dadu oportunidadi di bu konxedu, di bu dor, di bu sufrimentu, bu ten ki presta bu bu dipoimentu, si bu kre, o bu tistimunhu. Tudu imigranti ki sa ta bai es manifestason, pripara kuze ku sa ta papia. Bu kre papia na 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 sividiaspora, bu ta ta faze intrivista na sividiaspora, na ladu, na kel otu ladu, ta sta sen filtru i na kel otu ladu ta sta i i putu di zinha. Nu tene 3 kanal dun bes na live. I agora go ta sta algen ta filma tudu kel 3 kanal dun bes. I ta sta algen ta filma la na manifestason ki ta ser kada algen individualmenti. Kuzê ki nu ten ki faze, gentis? É un kuza muitu bunitu. Kel-li ki é manifestason. Manifestason é ka géra, manifestason é menti. Manifestason é sabedoria. Manifestason é luta pa bu direitu. É ka ba briga, bai ku lata, korba, da ataki. Ka el, primeru di tudu, ningen ka debe leba bibida alkólatra, ningen ka debe ba fuma sigaru la na kel sirkonferensia ki nu ta sta, ningen ka pode ba fuma padja pamodi é legal li na Mérka la, ningen ka pode bai sen maskra, tudu algen ta bai la. Ka ten faka, ka ten pistola, ka ten pedra, ka ten garafa, ka ten pou, ka ten nada, ten so palavra. Nton nu tene kanal manhan tudu mundu na Europa i na Kabu Verdi i na Merka pa tudu kantu pa pa abri bu Facebook uma ora di tardi di Amerika, 5 ora di Kabu Verdi, 6 ora di Portugal i di Inglaterra i 7 ora di Fransa, di Holanda, di Alemanha, di Suésia, di Suísa, di Itália, di Spanha, di Bélgika i di Luxemburgo. Tudu nhos ki ta sta na Facebook, manhan nhos abri Facebook uma ora di tardi ora di Merka, 5 ora ora di Kabu Verdi, 6 ora ora di Portugal i Inglaterra i 7 ora di Fransa, di Holanda, di Luxemburgo, di Suésia, di Alemanha, di Suísa di, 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 di Bélgika. Pa tudu nhos di Itália i di Spanha, pa tudu nhos ki ta sta na Facebook, kenha ki gosta di da fé, bu ta da fé. Bu ta ben odja algen ta papia, povu ta papia, la dja é ka mi ki sa ta ba papia, la é ka Jailson ki sa ta papia, la é ka putu vizinha ki sa ba papia, ó Bruno, la ki sa ba papia é nhos, tudu algen, djentis, é uma óra di Amérika, 5 óra di Kabu Verdi, 7 óra di 5 óra di Kabu Verdi, 6 óra di, di Purtugal, Inglatéra, 7 óra di Fransa, di Holanda, di Alemanha, di Luxemburgu, di Itália, di Spanha, di Suísia, di Suésia, di Dinamarka, di Béljika. I algen na Kabu Verdi, bu ten un xansi di bu pode odja povu ta papia. I dispôs nu ta pidi kada un di nhos ki tene nhos tistimunhu ki nhos pasa na alfândega, tistimunhu ki nhos pasa na aeroportu, tistimunhu ki nhos pasa na enbaixada i na konsuladus, tistimunhu ki nu pasa na, na banku, tistimunhu ki nu pasa na Kâmara Munisipal, tistimunhu go na justisa. Kenha ki tene kazu na justisa ki ten 15 anu, 20 anu, 25 anu, 30 anu, 10 anu, 5 anu, inda ti inda ka rizolve. Nhos tudu ten 3 kanal. Nu tene Jailson di Salto Sem Filtro, nu ta tene CV Diáspora, nu ta tene Puto di Zinha ki é papu reto. Povu di Kabu Verdi, tudu nhos, nhos sta konvidadu manhan pa nhos sta online pa nhos sigi es manifestason. Es manifestason é, é un gritu di dor di povu di Kabu Verdi. Un povu sen justisa é ka ta ba ninhun lugar. Purtantu, pur isu ki N ta fla nhos, nos nu ka ta difende ninhun guvernanti, nos nu ta difende povu. Óra ki povu sta sábi, povu sta dretu, povu sta filís, povu sta ben dispostu, povu tene trabadju, povu tene justisa, povu tene agua, povu tene eletrisidadi, nu ta ba difende guvernanti. Má si povu ka tene, anos nu ta difende povu. Nu ka sa ta ben ataka. Nu ta pidi juiz, primeru di tudu. Nu ta pidi, nu ta pidi nau, nu ta ijiji el i dispos na live ki nu sta nu ta djobi nunde ki embaixador sta. Si embaixador ka sta el ta ten prublema, purki nu ta fala ki guvernu, se riprizentanti masimu ka partisipa ki é frenti di konsuladu di Kabu Verdi, el ki é orgon masimu la. Nu ta fazi live la i el ten ki papia, si el ka papia é se prublema, ma el ten ki papia, si el ka papia, agora se diver de sta la komu pesoa pa nu odjal, pa algen konxel. Pamodi txeu algen ka ta pode bai pamodi pur kauza di Covid 19, ma embaixador ta pode bai, ten mas ki ta fika na se lugar i konsuladu tanbe, konsul i se ekipa di konsul di konsuladu tanbe, dona Gunga, tudu kes pesoas ki ta trabadja la, nhos ten oportunidadi pamodi dentu di nhos trabadju e prezenti la, nu ta tene live frenti tudu algen, nu ta bai ku studiu i nu ka ta okupa spasu pamodi li e teknolojia i dispos nu ta pidi tanbe diputadu di PCV i di MPD, si nhos ka sta nu ten ki papia. Na undi nhos sta, nhos ten ki sta la pa nhos pode da pa pa nhos papia pa povu. Nhos é diputadu, nhos ilejedu pa nos. É nos ki vota ki nhos sta la. Nhos ka sta la pamodi nhos erdal di nen di nhos mai nen di nhos pai. É pamodi povu vota. Nos nu sta ta ben da povu puder. I dispos tanbe nu ta pidi pa Tina Cardoso i Rodrigues i kel otu mos, N skese nomi, ki konkore pa Pa mayor di Brockton, N skese se nomi, ke sta kuazi ta ganha. Tanbe el debe sta la purki es es pidi povu di Kabu di diaspora na kumunidadi di Brockton i pa vota na es, pa es pode ten un puzison pa es djuda kumunidadi. Nton gosi povu meste es. Nton es es ten ki sta la tanbe, ta sta live, es ta pode papia, pamodi é un oportunidadi. Tina la ten, Tina nha amiga, Tina boa pesoa. I Rodrigues nu ka ten mutu relasionamentu, ma N ta atxa ke boa pesoa tanbe. N ka ten nada kontra Rodrigues i i. Mo ki se nomi me e Rodrigues, el sabe kenha ki sa ta fla, e também e Ivandro ki é kel ki tinha rasta ki korta kabela, bo bu ta prokura povu pa povu vota na bo. Nton é un oportunidadi di nhos papia, di nhos da rostu. E também nu ta pidi João, John Barros. John Barros é un oportunidadi di bu apresenta bu kandidatura la na kel manifestason pa bu papia. Nu ta pidi tudu familia di Barros ki ten kontaktu ku el, purki ami N ka ten kontaktu del, N ka sabe mo ki ta kontakta-l, mas Facebook ta alkansa, nhos djuda-nu poi tudu kes algen la djuntu, pur kauza es es sta la pamodi kumunidadi, es ka sta la pamodi xinês, es ka sta konkorda pamodi fransês, es ka sta konkorda pamodi italianu, es ka sta konkorda pamodi spanhol, é pamodi kabuverdianu. Nton kuzê ki N ta fla nhos, muitu bon dia, muitu boa tardi, dja nu tirmina live, é kel-li, manhan 9 óra di dia 9, 1 óra di tardi. Da América pa nhos sta la frenti di consulado di Cabo Verde thank you thank you God bless America God bless Cape Verde thank you thank you thank you bye thanks nhos compartilha tudo ke live thank you how you doing guys.